Егер Иван-иԥа Ӡнариа дҵарауаҩын. Аԥсназы ихьӡырҳәагоу аҭаацәара, археологцәа рҭаацәара дахаҭарнак дуун. Игор Иван-иԥа Аԥсуа институт аҿы археологиа аҟәша деиҳабын, акадрқәа рааӡараҿы даара иҟазаз напхгаҩын. Ахьӡ-аԥша зырҳаз аҵарауаҩ археологиатә ҿрақәа ицымҩаԥыргон Аԥсназы акрызылшаз ауаа: Гьаргь Шамба, Вадим Бжьаниа, Димур Бжьаниа, Николаи Шенкауа, Сергеи Шамба, Аркади Џьапуа, Гари Сангәлиа, Сурам Сақаниа, Аслан Аҩӡба. Аус ицыруан аԥсуа жәлар рҭоурых зыхьӡ аҟәымҭхо иалалахьоу ауаа: Олег Бӷажәба, Михаил Гәынба, Иури Воронов, Анзор Агәмаа. Аԥсуа ҵарауаа иахьа адунеи аҟны иадыруа абызшәа, алитература, аҭоурых, археологиа атәы уҳәозар, ухаҿы иааиуа адуқәа ыҟоуп. Уи адуқәа ҳара иахьа аус зуа ҳазхаану ракәым, егьырҭ ҳазхааным. Акыр иҵаулан, иӷәӷәаны аԥсуа ҭҵаарадырра ашьаҭа зкыз, ауасхырӷәӷәа шьҭазҵаз. Иџьоушьартә иҟоуп усҟантәи аамҭазы абасҟак хара иԥшны абриаҟара зларылшеи ҳәа. Ҽа ганкахьала иџьоушьаӡом, избанзар рыжәлар ирықәгәыӷуан уи ишьҭырхыз, назыгӡоз, еихазҳауаз шрыҵагылаз рдыруан. Сара сагәылалан исҳәаӡом, уажә археологцәа ртәы ҳҳәозар, иаҳҳәап, Ҭраԥшь иоума, Шамба иоума, Шамба иоума, егьырҭ ирыҵагылаз аҿар роума, акырӡа зҵазкуа ҳаԥсуа археологиа, ҳаԥсуа ҭоурых азыҳәа акыр ԥшааит. Убысҟак идгылара рыман, убысҟак агәацԥыҳәара рыман, абри ҳара ҳҭоурых ҳара иҭаҳҵаароуп, абри ҳҭоурых ишақәнаго ҽыԥныҳәак аӡәы иҳаимҭаӡакәа ажәлар рҟны ишьақәҳарӷәӷәарц азыҳәа иақәнаго адыррагь ҳамазароуп ҳәа. Иҵабыргны иахьа шаҟа аамҭа ҵхьоузеи, аха убырҭ ишьҭырхыз аҿы хьаҵра рықәын. Ауаа бзиақәа ҳацәцеит. Даараӡа анагақәа археологиа аганахьала иахьатәи ҳаамҭа азыҳәан цәгьа ҳхьысҳан ҳҟалеит, аҵыхәтәантәи аамҭа азыҳәаны ҳаиҳаб бзиа, ҳҩыза аиҳабы Игор Иван-иԥа иԥсаҭа бзиахааит, дҳаԥхеит. Уи нас цәгьа иџьабаа, еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рҿы еиуеиԥшым иџьабаақәа ыҟан, иаха, иахьа хәҭаакахьала са уажәы нас ҩызак, еиҵбык, специалистк иаҳасабала ҳазлацәажәап ҳәа иаҳҭаху иџьабаа иибахьаз археологиа аганахьалоуп. Аԥсны ажәытә аҭоурых аҭҵаара аганахьала цәгьа џьабаа дуӡӡа ибеит. Ус еиԥш даҟан иара, уахынлагьы ҽынлагьы иԥхыӡ иалази иибозгьы абни еиԥш аахқәеи, ну, археолог нага дшыҟоу еиԥш, уахынла ԥхыӡ иибо ибаҳа ауп, ибаҳа абри иҟәаҟәа лықәҵаны иҿаныҩеихалак аԥхын ааиаанда ҳәа, абас еиԥш иҟаз иакәын, есымшагьы ихаҭа ҳазхьыԥшуаз, есымшагьы ҳазҿыԥшуаз аӡәы ҳәа иҳалагылаз, са сызхааны, Вадим Бжаниа, Гьаргь Кәыҷ-иԥа Шамба, Михаил Михаил-иԥа Гәынба, абас еиԥш иҟаз рганаҿы игылаз иакәын, хәыҷӡак иаҳа дизбон. Игор Иван-иԥа сгәалашәараҿы даараӡа иҵауланы аҭыԥ нызкыло уаҩны абас дысзаанхеит. Кәтолтәи ашкол аҿы иара аҵара далган даннеиз, аспирантурахь дцаанӡа, убра аусура далагеит, даналагаҵәҟьа ахор еиҿикааит, ашәаҳәаратә гәыԥ адуцәа ртәы. Асахьаҭыхратә акружок еиҿикааит. Изныкымкәа, ҩынтәымкәа ҳнапқәа ҳрынкны, Кәтол ашкол акәша-мыкәша, уа дӷамышьоуп, уа дӷамышьҭи ацҳауп, арахь, Бзана аганахь зҳәаз еиԥш, Кәтол ацентр аҿы ижәуп, ицәуп, иргылароуп иаҟақәаз ҳирҭыхуан. Хымԥада, аҭыхшьа ԥхьан ишысҳәаз ҳаздырӡомызт, аха амҩа ҳақәиҵеит ииашаны абри асахьаҭыхра аплан шыҟаҵатәу. Убри ала схаҿы дынхеит. Мы с ним ещё в 1968 году были приняты в отдел археологии, и вот какое-то долгое время вместе работали, пока я не перешёл в отдел истории. Родился он в известном абхазском селе, которое отложило всё-таки какой-то отпечаток на его археологию, потому что помимо того, что он был профессиональным археологом, он ещё был и в своём роде песенником и поэтом. Я считаю, что это это его село абхазское известное наложило вот этот такой тоже определённый отпечаток на его карьеру, вот, археолога. А, значит, учились мы тоже примерно в одно время в Госпединституте, правда, на разных факультетах. Он кончал биолого-географический, а я исторический. Но то, что он кончал биолого-географический, это очень большое подспорье для его археологии, потому что география, геология, это всё это связано с этой наукой. А потом он стал работать в Цандрыпшской школе, там она тогда, по-моему, Хейванская называлась, и вот там тоже, я считаю, что большую роль сыграла в том деле, что он археолог, эта школа, потому что там был очень известный музей, созданный Гумилевским, там тоже Соловьёв помогал. И этот музей посещали такие известные кавказоведы, как Крупнов, Ессен, Пиотровский. Вот. И Игорь там работал. Я не думаю, что он так просто, этот музей существовал без него, потому что он всё время пополнялся какими-то экспонатами. Я думаю, что он там, о нём тогда и услышали потом здесь уже, в Абхазском институте. А что это за музей? Это там, кстати, когда Воронов писал свою кандидатскую, и я писал кандидатскую, мы оттуда экспонаты в свои работы там брали. Вот. Ну, потом нас приняли в 1968 году в Абхазский институт. Вот, и он там работал и доработал, достиг, значит, уровня завотделом. Он написал около 70 научных работ, из которых три были монографии. Круг его интересов был, ну, довольно-таки широкий, начиная от, он эпохой камня тоже мог разбираться в этой тематике, но в основном его интересовали памятники энеолита и ранней бронзы, вот, взаимоотношению этих культур. Ақыҭауад ҳара иҟоуп адольмен дуӡӡа акомплексқәа иааирԥшыз. Абри игәра рымгаӡеит аинститут аиҳабыра убысҟан аус зуаз. Аопыт умаӡам, уи ус иҟаӡам, ас иҟаӡам ҳәа иацәажәо ианалага, убри аамҭазыҳәан иара хуадак змаз ауаҭах ирҭеит, ус иҳәеит: суада убри ыҟамзар, сара суада цаԥхақәа абри аансыжьуеит, ауадақәа сҭахӡам, ишәҭии, убри аԥарала аекспедициа сшәырҟаҵа ҳәа. Експедициа ҟаиҵан, ииашаҵәҟьаны, ишьахәыз адольмен ԥҽыхақәоуп, аха адольменқәа ааԥшит, акромлехқәа ааԥшит, аԥсыжрақәа ааԥшит, даараӡа, даараӡа акрызхыҵуа аамҭа иаҵанакуа ахԥатәи нызқьшықәса ҳаира ҟалаанӡа итәу, абас еиԥш иҟазы, абри иара ипринцип ала иуаҭах иԥсҭазаараҿ ирҭаз мап ацәкны, абас дазықәԥан аартыра дуӡӡа ҟаиҵеит. Ақыҭауаа ааины иҟоуп, аинтерес рымоуп, ирбоит зегьы, ҳазҿугьы рбоит, ҵакыс иамоу зегьы рбоит. Убри азын абас хәыҷӡак, баҩык анаарԥшаалак, аҵыхәҳәа иара уаҵәҟьа аусура аанкыланы, нас ҳҭоурых бзиа избо, ҳажәлар бзиа избо. Убарҭ роуп са зышҟа схы рханы сцәажәо, иарбанызаалакгьы абаҩ анибалак абас аамҭа иаанкыланы иҟоумҵар, абри абыржәы ус акәымкәан, абра атрактор иаанарԥшит, аригь иҳаиҭақәаз рацәоуп, абас иҵегьы еиҳангьы акрызҵазкуа, аха аҭоурых азын баша маҭәароуп ҳәа акәымзар акгьы аҵанакӡом. Араҟа ҳара ҳшаҿу ала, абас ауп ишаарԥштәу аҭоурых. Абри ишԥаржуаз, ҵасс ирымааз, иныҟәыргоз, иныҟәызгоз дызусҭада? Насгьы иарбан аамҭоу изҵанакуа, ҳаԥсуара аҭоурых аҟны абри даараӡа акры аанарԥшуеит, ииашаны, ҵарала, дыррала ианыҟауҵо. Ус акәымкәа, алопата аашьҭыхны ҟәақҳәа иаажәиҵо уҳәеит ҳәа акгьы аанагаӡом уи аҭоурых аҿы. Убри аҟынтә сара ауаа сызрыҳәо убри ауп, абра анхацәагьы дарбанзаалакгьы абас акы анырԥшаауа, ҳаԥсуаауп, ҳа ҳаԥсуа жәлар рҭоурых ҳашьҭоуп, убри аҟынтә ҳаҭыр ақәҵаны, иахьахәҭоу аҵарауаа ас иоуа уахь ацҳара ҟашәҵа. Археологиа ус имариоу занааҭӡам, зны амра ухы иаақәсуа ужлароуп, зны аҳәынҵәа уалагылазароуп, зны анышә ухуҵазар ауп зны, абри иуԥшааз иарбан шәышықәсоу, иарбан зқьышықәсоу изхаану ашьақәырӷәӷәара азыҳәа акырӡа аџьабаа убароуп, сабагьы уфароуп, амлагьы уакыроуп, ахьҭагьы уакыроуп. Абаҟа, ус иара ус ишуҭахыҵәҟьа еилукаауа абаҟаӡам, избанзар, даараӡа ирыӷәӷәаӡаны аусурақәа мҩаԥыргахьеит, адгьыл усурақәа, дренажная ҳәа изҿу ала абас, абри фактически абри зегьы-зегьы рыбгоуп. Аха абри машәыршәа инхаз нышәынҭроуп абра. Са исгәалашәаӡом, еизарак ыҟан Игор Ҵнариа зҵаарак имҭикәа, Игор Ҵнариа акы даламцәажәакәа, афольклор акәыз, алитература акәыз, аҭоурых акәыз, аетнографиа акәыз, убри иара иажәа аламкәа, ҭынч деиқәышьшьы еизарак хиркәшахьан ҳәа. Избанзар, аԥхьа ишысҳәаз еиԥш, дыԥсыуамзи, дгәыбылҩымзи азыҳәа зегьы амҽхак ҭбааны иахәаԥшуан. Абри аиҳабыратә биԥара иаҵанакуа зегьы рызнеишьа убас иҟоуп. Узҿу мацара маҷны мамыхәаԥшын, уҽырҭбаа, уҽеиҵых, улаԥш ҳәаа рҭбаа. Аҵара змамкәа иҟәышыз ажәлар ҳамамзи, анцәа иџьшьаны аҟәышқәа, урҭгьы ус акәын ишыҟаз. Ҟазшьа бзиан, традициа бзиан. Абри ахаҳә иалхны абраслет, анапахәдахаҵақәа. Аха убри убриаҟара ипоуп, ипан, убриаҟара иҵаӷан, убри ипоу иҵаӷоу аҟаҿ иҵегьы иҭаԥҟаны асахьақәа реиԥш абас ианын. Уи аҩыза ашәҟәқәа рҿынгьы исымбаӡац, избанзар ашәҟәқәа аинтерес сымоуп абри ажәытә ԥшаарақәа, даҽаџьаргьы исԥыхьамшәац. Иара убраҵәҟьа иԥшаауп ажәытәтәи ашәыгақәа. Ашәыгақәа ихаҳәхарц егьрыгӡамызт, убриаҟара икьакьан, ус напылагьы ацәырҟәыцәа ыҟаӡамызт, аха аӡаҟы ҩаҵаны џьара иаахьушьыр, ишԥашәасҳәари, абри амел еиԥш иаразнак анаҵара иалагон. Аҟаԥшь, аиқәаҵәа, ашкәакәа. Абарҭ хыԥшшәык абыржә иахьа еиԥш исгәалашәоит, иқьаад илаҳәаны ианиԥшаа, иансирба, убриаҟара сеигәырӷьеит, избанзар, абри Месопотамиа ҳәа иахьашьҭоу аҭыԥқәа рҿы еиуеиԥшым кыцԥҽыхақәа ыҟоуп, асахьақәа зну ыҟоуп, аҽакы зну ыҟоуп, абри ашәыгақәа рыла иҭыху, ҳара ҳҟны абри ыҟаӡам, ишԥаҟоу шысҳәоз, абас иҿаҿаӡа Аԥсны аԥсабараҿы аҭоурых аҿы иааирԥшит. Археолог Игор Ҵнариа иҭиҵаауан абҩеи аџьази раамҭа. Уи Кавказ археологиаҿы азҵаара уадаҩқәа ируакуп. Игор Иван-иԥа илшеит ари аус уадаҩ аҿы аартра дуқәа рыҟаҵара. Археологиатә цхрақәа мҩаԥигон, напхгара риҭон Гәандра, Оҭҳара, Хәаԥ, Аԥсар. Ишьақәиргылеит ажәытәӡатәи анхарҭа ҭыԥ зеиԥшраз, иԥшааит акромлех аҩныҵҟа адольмен, зегь зыхшаз ан ажәытәӡатәи лхаҳәтә скульптура хәыҷы. Ишьақәиргылеит адольментә культура зхылҿиааз аҿиашьа, насгьы иара закәу. Изанааҭ аҿы Игор Ҵнариа даара изықәҿиоз ҵарауаҩын, иааирԥшуан ихадараз, зегьы еидкыланы ицәырызгоз аԥшаахқәа, аматериалқәа, гәынхәҵысҭала дақәшәон ауаҩы иҭоурых иақәлаз, шаҳаҭра зуаз амаҭәашьарқәа адгьыл иахьхәыҵаҵәахыз аҭыԥ. Урҭ аԥшаахқәа реиҭаҳәашьа, реилыркаашьа иақәшәоз ҵарауаҩын. Аԥсны аҭоурых аицакра ҵаарадыррала даҿагылан. Ҳҭоурых амца анакуаз, аԥсуа ҵарауаа аҭыԥ анрырымҭозгьы, археологиа адагьы, егьырҭ аҵарадыррақәа ихы иархәаны, Аԥсны иаԥшәымацәоу аԥсуаа шракәыз шьақәирӷәӷәон. Игор ԥсаҭа бзиа, иахьа иӡбахә ануҳәауа, ус ажәала акәымкәан, усла абри ииԥшаақәаз шамахаз иумԥыхьашәо, шамаха абри усҟантәи аамҭа азыҳәаны, аҟәџьалқәа ԥҽыхақәа ашәыгала ишәны, асахьақәа нҵаны иҟаҵаны, шамаха иуԥыхьашәаӡом иара Кавказ акәша-мыкәшагьы. Абас еиԥш иҟоу аԥшаахқәа ара зегьы ыҟаӡам, уи нас еиуеиԥшым аԥштәахәқәа усҟантәи аамҭа азыҳәаны, абри заатәи аџьаз аамҭа ҳәа изышьҭоу, уи аԥшьбатәи, ахԥатәи азқьышықәса азыҳәаны абри иҟаз аиланхарҭаҿы ирынхауа аиланхарҭа дуӡӡа убысҟан иԥшаан, ицәгьала џьабаа дуӡӡа Игор Иван-иԥа иадибалеит. Абанҭ зегьы-зегьы уи ирыцқьатәын, уи иӡәӡәатәын, уи ҭҵаатәын, уи аҩыза Кавказоума, Кавказ акәша-мыкәшоума иахьыԥшаау, иашьашәалақәоу, аамҭас изҵазкуа уҳәама, зегьы, абни зегь ҟаҵатәны иҟан. Абни ижәбауеит абаҩ аҿы ашьанҵа абри аԥҟагақәа алхны иҟаҵаны, ахәархь еиԥш иҟаҵаны, абас еиԥш иҟақәоу, то есть иџьоушьаша ахәархьқәа зегьы-зегьы нас ауп ианаҟала, аамҭа ахьшәахо ианалага, нас абри абҩа анаҟала, абҩа ашьҭахь аиха ааигәоуп ианаҟала, ус ааигәа ҳәа ҭоурыхла ааигәалоуп изаҟала, уаанӡа абни зегьы-зегь ҟазҵауаз ахаҳә лыхы акәын, ахаҳә лыхы. Игор Иван-иԥа иитема ус еиԥш иҟан абри энеолит ҳәа зышьҭоу, абри ахаҳәи аџьази раамҭа азыҳәантәи ус иатәу, аамҭа иатәу акәын еиҭеиҵаауаз, иаҳа ихшыҩ зызцауаз, иаҳа бзиа иибауаз. Ус еиԥш ишәаҳахьеит Гәандра ҳәа, значит, уа аиланхарҭа дуӡӡа иԥшааит, аус иуит, ашәҟәы ҭижьит, амонографиа бзиа ҭижьит, уи ашьҭахь Оҭҳаратәи адольменқәа ҳәа зышьҭоу адамрақәа, уи уаҵәҟьа иҭиҵааит, уа кромлех дуӡӡақәа иԥшааит, иџьоушьаша ҿыц иаҟақәоу абни адольмен акромлех иҭаӡны иҟаҵаны, иаҿыкәыршан иҟаҵаны иҟақәаз аԥхьа, нас иаҳа иҭҵааны ибзианы иҟаиҵеит, избан уи ауп, уаанӡа Гьаргь Кәыҷ-иԥа Шамба дицны Ешыратәи акромлехқәа иҭиҵаахьан уаҵәҟьа. Ну, иҭиҵаауа Гьаргь Кәыҷ-иԥа иакәын, аха ихаҭагьы дицны аԥхьа уи ала далагахьан азыҳәаны, ара уажәшьҭа ибзианы инагоу абри усҟантәи аамҭа азыҳәан адольмени акромлехқәа иҭызҵаауаз аҵарауаа дуӡӡақәа иааны ирбауа, иара Кавказ ҭызҵаауа, уи аамҭа азыҳәантәи иҭызҵаауа, хымԥада, Игор Иван-иԥа иусумҭеи иҟаҵамҭеи иавсны изымцауа абас еиԥш иҟоу аԥшаах бзиақәагьы иоуит, аусумҭақәагьы абас еиԥш иаԥиҵеит. Восстановил, как же жили наши древние предки. Он восстановил вот эти жилища, полуназемные, полукруглые жилища древние. Вот несколько таких жилищ он восстановил. Вот. Потом он копал, это там памятники близкие к майкопской культуре были. Абни адольмен иаакәыршан акромлех шыҟоу жәбо. Нас иара ахаҭа аҭаларҭагьы хазы иакәыршан иҟаҵоуп. Ус еиԥш иҟоу есымша иуԥыхьашәаӡом, акы ҳәа зыӡбахә уҳәауа, иара Аԥсны ас еиԥш иҟоу абри акоуп ус еиԥш еиқәханы иҟоу. Уи нас еиуеиԥшым Ешыра иҟоуп адольменқәа маҷымкәаны, акромлехқәа уа Анхәа Зураб Хьыбба иҭиҵаауан, уаҵәҟьа иԥшаауп, егьуп, Ешыра аӡбахә ҳҳәахьеит, егьыхеит, аха иааизакны зеиԥштә ҳасабала ари хымԥада даараӡа зыӡбахә уҳәаша, ҳҭоурых азыҳәан иӷәӷәоу аҭыԥны ииԥшаазоуп. Уникальный памятник, такого вообще нет. Мы знаем, что, ну, не только у нас там и на территории бывшего Советского Союза, на Кавказе кромлехи есть отдельно, дольмены отдельно, да, ну, чтобы и кромлех, и дольмен в один комплекс составляли ещё с менгирами. Менгиры — это камни такие, которые вертикально стоят, из которых состоят кромлехи. Значит, все три вот этих вида мегалитических памятников были собраны в одном памятнике в Анхара. Это уникальное явление, это тоже, собственно говоря, мы можем этим гордиться. Вообще-то у нас, у абхазцев, есть памятники, которыми мы можем гордиться, придумывать ничего не нужно. Есть такие памятники, которых нигде нет. В посёлке Хуап он тоже раскапывал дольмены, и там была также найдена статуэтка, женская статуэтка матери-прародительницы четвёртого тысячелетия до нашей эры. И вот этот дольмен в кромлехе, и вот эта статуэтка попали в наш учебник по истории Абхазии, значит, там можно, значит, об этом увидеть. Просто, когда будут читать, пусть знают, что это, значит, собственно говоря, принадлежит как бы рукам археолога Игоря Ивановича Цвинария. Урҭ зызку иаҳараӡакгьы нышәынҭрақәоуп, ԥсыжырҭа ҭыԥқәоуп, насгьы иара иаакәыршаны идыргон дырҩегьых абас иҟоу абри акромлех ҳәа ҳазҿу, ари адамра ҳәа сашьҭоуп сара ԥсышәала, адольмен захьӡугьы аҳаҭгәын ауп, иахыҵуеит 5-6 нызқь шықәса еиҵамкәа. Убри анызқь шықәса рзын аԥсуа адәыӷааи ҳашьцәа ҳәа ҳазҿу, нас абазақәа аламҵо, абазақәа урҭ 18 кьыскьаӡоуп, ҳара ҳашьцәа роуп, ҳбызшәала ианцәажәо еилаҳкаауеит, адыӷаа ианцәажәо иаҳзеилымкаауа аҟынӡа ҳаиҟәыҭхахьеит, аха бызшәак ала ҳанеицәажәоз аамҭа иаҵанакуеит абарҭ абаҟақәа. Убри аҟынтәи аҳаҭгәын иаҳа ииашоуп, избанзар адыг бызшәала ҳаде, аԥсы, аԥсы ихьӡуп, мертвец, покойник. Урысшәала уҳәозар, ҳадыг бызшәала ҳаде иахьӡуп. Аҩны, уны, уны, ҩны, уне, Дагестан бызшәа рыла, чеченцәа рыла, ҟабардаа роума, аԥсуаа ҳаума, общее, зегьы иаҳзеиԥшу аҩны, аҩноуп. Значит, аԥсы изын аҩны. Аԥсы изын иргылоу аҩны ҳәоуп иаанаго аҳаҭгәын, ҳады, уны. Адольмен ҳәа ҳазҿу, адамра ҳәа уажәы Инал-иԥа зыхьӡ иҳәо, араҟа хәыҷык аилаҩашьара ыҟоуп, адамра зызку акромлехоуп. Анаука аҟны, значит, аҵарадырра аҟны излашьақәыргылоу ала, адамра абри акромлех иаанаго, уи жәытәнатә аахижьҭеи анцәа хаҵара анҳамаз, амра хаҵара аныҟаз аамҭазтәи абри амра акульт, амра иара ахаҿсахьа, амра акульт адгьыл аҟны иҟарҵон, амра еиԥшны. Убри ауп, наукала убри ишьақәырӷәӷәоуп. Ус анакәха, аԥсышәала ҳанахәаԥшлак, дырҩегьых ҳаиҭазыхынҳәуеит ҳаде абызшәахьы, ҳаде мра. Ҳаде ахьыҟаз ҳ быжьшәеит, шнеи-шнеиуаз адахь ииасит. Ари адам, Инал-иԥагьы иҳәоит, адам уи ара ус амаӡам, аԥсы имра, аԥсымра, ԥсышәала аԥсымра ҳәа ианеиҭааго ҳара иҳамоуп иахьа уажәраанӡагьы, абри аҭагалара ашьҭахь, аҭагалан шьҭахьы, ноиабр, декабр ахь ҳаниасуа аамҭазын, апрель нӡа нҵәаанӡа амра еснагь наҟ инаскьагьоуп, ихьшәашәаӡа амра аԥхарра ҳнамҭо ианыҟоу аԥсуаа ишԥашьҭоу убри амра? Абра ҳахьтәоу абри акромлех ҳәа ҳара ҳазҿу аԥсышәала адамроуп. Уи аԥсуа ҭҵаара аинститут аан иҭыжьу ажурнал атомқәа руак аҟны убри анысҵахьеит, абри адамреи аҳаҭгәыни аԥсуаа ишрыҵазӷәышьҭроу адыгцәа рыбызшәагьы налаҵаны, убысҟантәи аамҭазы адыгцәагьы аԥсуаагьы абри зышьҭаз абас акәын иаанагоз. Са сгәаанагароуп, амала абызшәаҭҵааҩцәагьы, Нели Аршԥҳа лоума, Лили Платон-иԥҳа Чкадуа лоума, Арсҭаа иоума, иаԥхьахьеит, убри иақәшаҳаҭны, абас ҳаиқәышаҳаҭны, уи Диумезиль иҭҵаамҭақәа бызшәа аҟынтәи абарҭ рызегьы-зегьы ааганы, аиаша амҩахьы иазкылганы, иахьа анаука аҟны ҳа ҳаԥсуа ҭҵаарадырра аҟны абас ауп ишышьақәыргылоу абарҭ рбызшәатә хылҵшьҭра. Был хорошим археологом-полевиком, потому что бывают археологи разные, те, которые раскопки ведут, и те, которые потом научные труды пишут. А он был и это полевым, и кабинетным работником хорошим. Мало того, он ещё в силу того, что закончил факультет вот этот географический, биолого-географический, там он разбирался там в геологии, в стратиграфии. Это всё нужно в археологии. Это всё это нужно в археологии, и всё это, значит, потом он ещё и рисовал сам. А для археолога это очень важно, самому нарисовать, составить таблицу, это тоже очень важно. Значит, все качества у него были. Игор иҟазшьа аҟны убыс иҟан, аамҭак азыҳәан аибашьра ашьҭахь аԥара анаҟамыз убра џьара ҟәрышьқәак иоуан. Ҳцап, иҳәеит, аусура Гәандра, Гәандра аибашьра ҟалаанӡагьы аус ицлахьан азыҳәан сиццеит. Сахьицыз убыс иҟалеит, уаҟагьы абри апланқәа рҭыхра анҵара егьи аусуцәа усгьы ыҟаӡамызт, иаргьы саргьы даҽаӡәгьы абас ҩыџьа-хҩык аус аауан. Иҳаԥшааит абни ажәытәан ԥыхьа иҳаԥшааз аҩыза аиланхарҭаҿы анхарҭак ҳаԥшааит. Иҳаԥшааз анхарҭаҿы акәакьк аҿы иҟан абри амца еиқәҵаны, еиуеиԥшым абри арҭәарҭақәа иахдырҭәоз. Раԥхьаӡа акәны, ус сгәы иаанагоит сара, уи сара зегьы абас саԥхьа иқәны саԥхьошәа иҟаӡам. Сгәы иаанагоит, раԥхьаӡа акәны Аԥсны аҩнаҭа хәыҷқәа рҿы иҟаз, қьалаҵас акәын дара рҩнқәа шыҟаз, иҟаз рҟны, убри инхоз ауаҩы иара ихала абҩа арҭәаны, еиуеиԥшымыз амаругақәа ҟаҵаны, аӡахыгоума, аҳәызбоума, ахыци ахәымпал, ахыц атәоума, мамзаргьы абҵы иахадыршәо, иахарҵо аҵароума, даҽакы, абри зегьы дасу инхарҭаҿы иара иҟаиҵозар ауан. Избанзар, уа ҳара иаҳбеит, амца еибганы иҟан, амца ахьеиқәырҵоз, иахьдырҭоз, иаабеит изҭадырҭоз, абри каҳуажәык акы аҟара акәын иҟаз, ихәыҷын. Аҭӡамцаҿы инханы иҟан аџьаз арҭәарҭақәа. Хымԥада, уи иара аҭоурых злеидыруаз ала еиҭеиҳәеит, абра иара ирҭәон, иҳәеит, абҩа, абҩа иалеиҵон, ма аҳәынаԥшьыга, мамзаргьы аца, аца ҳаҳәоит, даҽа хьӡыкгьы амоуп егьу, абас ианалоуҵалак, амца мыцхәы идумзаргьы, иқьауқьадны амца иқәымзаргьы, абни абҩа иаҳа, ишԥасҳәари, абни аԥхарра, абни ахәышҭаара хәыҷы иаанҵоз аԥхарра азхон, иарҭәон, ианарҭәалак абри, абни акаҳуажәыга иҟараз акыцлых, убри акала ишьҭырхуазар акәхон, хымԥада, уи дамблырц азыҳәан аформақәа ирҭаҭәаны, аформақәа рҟынтәи алыхқәа ҟаиҵон. Абас абригьы иара ус иқәҿиеит, саргьы сықәҿиеит, избанзар, сара сыла иабеит абри зегьы иара ианиԥшаауаз. Иахьа адунеи зегьы иадыруа, Крубер ихьӡ зхырҵаз аҳаԥы иҭаланы, иҩызцәеи иареи раԥхьаӡа акәны, 1961 шықәсазы аспелеологиатә експедициаҿы Аԥсны ишьақәдыргылаз адунеитә рекорд азы иранашьан аҳаҭыртә грамота. Археолог Игор Ҵнариа ихыԥша Аԥсни Кавкази инархыҳәҳәеит. Кавказ ҭҵаараҿы иаарԥшрақәа аҵак ду рыманы иҟалеит. Аҳәаанҭыҵтәи аекспедициақәа акыр дрылахәын, аҳәаанырцәтәи археологцәеи иареи русеицурақәа рацәан, иҩызцәа ирҳәоит уаҟа иара ихадоу ароль шааникылоз. Археолог абри алаԥықәшәа имазароуп. Абас ани адгьыл зегьы-зегьы акы ахьыҵам ҳәагьы аҟаӡам, зехьынџьарагьы уҵахаху, аха зехьынџьарагьы ҳнеины иаҳжуеит ҳәа ҳалагаӡом. Абри, уи алаԥықәшәа зегьы ҳаиԥшӡам, уи аганахьалагьы зегьы ус еиԥш ишыҟоу, аха цәгьала илаԥықәшәа бзиан иара. Дахьнеилакгьы абри еиуеиԥшым аҭыԥқәа аадымнеи иҿыцқәа иԥшаауан. Аҿыц амԥыхьашәароуп, абни иҟами шьоукы зыӡбахә рҳәахьоу, уа ус ууеит, уаҵәҟьа нас иацҵо уцоит. Агьи иҟоуп, ухада уаԥхьатәиуп, аԥхьатәи ашьаҿа ҟауҵеит, ушьаҿа инаҵганы иҟауҵоит, абас еиԥш иҟақәоу ԥшьба-хәба еиуеиԥшым иҿыцқәоу аартра бзиақәа ҟаиҵеит Игор Иван-иԥа. Ҳа ҳаиҩызцәан даараӡа, избанзар, урҭ ҳара даара аибашьра ашьҭахь даара акыр шықәса аус еицаауеит. Ԥхьан исҳәан еиԥш, Тимур Бжьаниа, значит, сара, Иаџьы, Ҭаҭраԥшь зҳәаз еиԥш, акыр шықәса, 10 шықәса нарынҵо абра аус аауеит, адольменқәа ааҳарԥшит, аԥсыжырҭақәа ааҳарԥшит. Убраҟагьы иҟоуп анаукатә аартыра, раԥхьаӡатәи абри акыцлых ацәырҵра. Уи ус ҳахәаԥшны ҳара ҩныҵҟала иаҳдыруан, аха Ставрополентәи иааз ҳҩызцәақәак ирҳәеит, абри ҳзеизыжәга, анализ ҟаҳҵоит ҳәа. Иҟарҵаз анализ иднарбеит 5000 шықәса, 5600 шықәса ҳиара ҟалаанӡа ишыҟаҵаз абарҭ абри акерамика иаҳаԥшааз аԥшыхәқәа, избанзар, уа иҟаз амцеиқәҵара, уа иҟаз арацәа еизганы ираҳҭан, радиоуглеродный ҳәа ишьҭоуп, убри анализ ахьыҟарҵаз Германиа, абри аҩыза ашықәс ҳамаҭеит. Ҳара ҳера нацҵаны иаҳҳәозар, 7500 шықәса инархыҳәҳәо зхыҵуа акыцԥшыхақәа абас иҳаԥшааит. Ҳара Аԥсуа аҭҵааратә институт аҟынтәи археологцәа Ҭырқәтәылаҟа археологиа иазкны жәларбжьаратәи конференциахь ҳцеит. Нас уа ирацәаны ақалақьқәа рҿы ҳаныҟәеит. Конференциақәа рҿгьы ҳазегьы аԥсуаа ҭоурых, археологиа иазкны адыррақәа рыла ҳаҟан. Нас иара иусумҭақәа даараӡа иргәаԥхеит. Избан акәзар, иара иусумҭа зынӡа анкьатәи, ажәытәтәи аԥсуа ҭоурых, аԥсуа археологиа иазкны иҟан. Нас ҳара Маниса, Кониа, Анталиа, Анқара ақалақьқәа рҿы ҳаҟан. Уи ашьҭахь Кипр ҳацеит. Уагьы Игор аиҳабыс ҳәа дыҟан. Археологиатә, аҭоурыхтә аҭыԥқәа рҿы ҳаныҟәеит, ҳахәаԥшит. Нас Аԥсни Ҭырқәтәылеи еиуеиԥшым аҭыԥқәа иҟоуп аҭоурыхлагьы. Урҭгьы иара адырра даараӡа ирацәаны иман. Нас уи ашьҭахь конференциақәа рҿы, аизарақәа рҿы ҳқәгылеит ҳазегьы. Игоргьы дықәгылеит зынӡа ибзианы. Игор аԥсуа бызшәалагьы дықәгылеит, сара еиҭазгеит, убас программақәагьы ҳаман. Нас Игоргьы игәаԥхеит даараӡа Ҭырқәтәыла ақалақьқәа, аҭыԥқәа археологиатә. Нас уа иҟаз апрофессорцәа, нас археологцәа, урҭгьы адырра рыман, есымшагьы дара Игори дареи еибабон, нас аимадара рыман уажәраанӡагьы. Ҳара ҳзын аамҭа даараӡа ибзиан, Игор изыҳәангьы убас иҟан ҳәа сауп. Аҵыхәтәантәи аамҭазы ҳәа Игор Ҵнариа аус ицыруан Аӡҩыбжьа ақыҭаҿы. Сара макьана сақәгәыӷуа исызҳәом, уи археологиатә ԥшаарақәа ишьақәдырӷәӷәароуп, Белински ҳәа. Уи иҩызцәа, уимоу, Франциа, Париж аус зуа археологцәа. Абарҭ аус анеицыруаз, сара сархеологӡам, аха харантәи срыхәаԥшуан реицәажәара, реимак-реиҿак. Иара иахь иԥшны изыӡырҩуан иажәа наигӡаанӡа. Убриаҟара аҟынӡа аҵаулара аман, убриаҟара аҟынӡа имҩақәызҵоз, изырманшәалоз аҟаза, акрызбахьоу, акрыздыруа иакәны ихәаԥшуан, сгәы изҳауан. Аԥсуа есқьынагь дҳаракызар уҭахыми, ухаҭа уанаԥсыуа, иқәра мацара акәӡам, иԥышәа азыҳәа. Иара есышықәса имҩаԥимгози ажрақәа, аҭҵаарақәа, ииԥшааз, иахьиԥшааз, азнеишьа. Он ездил в среднерусскую полосу, это где раскапывали памятники трипольской культуры, это в России уже, ну, Советский Союз тогда был. Это тоже памятники эпохи энеолита. А потом ездил он к Тешеву, в Адыгею. Тот раскапывал как раз памятник Псенако-1, очень такой сложный и интересный памятник, и как бы в помощь к нему Игорь ездил туда вместе с ними, они раскапывали этот памятник. Ну, у него своя идея. Он считал, что дольмены имеют кавказское происхождение. Вот у него это всё в книге написано, но есть другая гипотеза, средиземноморская, но не в этом дело. Дело в том, что он имел своё мнение по этому вопросу. Там, кто прав, кто не прав, это другой вопрос. А имел, значит, своё мнение. Помимо всего прочего, был связан с археологами известными, с такими, как Михаил Борисович Пиотровский, это нынешний директор Эрмитажа, он бывал у него в экспедициях, Резепкин тоже бывал, это вот ленинградцы. У него были совместные экспедиции с палеолитчиками Ленинграда, вот, российско-абхазские экспедиции, это уже после войны, потом с московскими, потом В последнее время он был в экспедициях со Ставропольцем, в Белинской экспедиции по раскопкам в Адзюбжах. Вот там они ищут следы древней Диоскурии. У них такое мнение, что они могут там и найти эту Диоскурию. Работы его публиковались на абхазском, русском, английском и турецком языках. Вот все его научные работы. Так что, да, он и выступал на международных конференциях, вот в частности, вот в Демерджи. Абри Аԥсны анцәа иҭыԥ иааӡаз ажәлар рҟәышра, рыбзиабара, реидгылара, ртрадициа, мал дук рымаӡамкәа, амни рдоуҳатә мал еиқәырхара азыҳәа иахьа-уахеи имыцәаӡакәа рус аура, насгьы ирԥшаауа, ирҳәо зегьы аҵабырг хаҭа иақәшәо. Аԥышәа змаз, археологиа аҟынгьы аҭоурых аҟынгьы рыҩаӡара асовет ҳәынҭқарра иахьынӡанаӡааӡо ианынаӡа, агәрагара анааԥш, рҩымҭақәа, рҭҵаамҭақәа Аԥсны анҭыҵгьы иҭыҵуа ианалага, хьаԥшра ду ҟарҵеит, убри азыҳәа аҵарауаа ааны аусеицура акырӡа ҳа ҳзынгьы дара рзынгьы аҵанакуан. Са исҳәаӡом ҳа ҳзымац, дара рзынгьы аҵанакуан. Но, помимо всего прочего, он, естественно, как настоящий абхазец, был патриотом, участник и ветеран войны и награждён орденом Ахьӡ-Аԥша третьей степени. Государство оценило его. Аибашьра анцоз, дхәыҷынгьы дхәыҷӡамызт, аха ихы иԥсы дацәымшәаӡакәа иԥсадгьыл дазықәԥеит абџьар кны. Абаталион иарбан анумер сзымҳәаргьы, комиссарс дыҟан. Комиссарс дахьыҟаз ашәҟәыла бӷьыла, изҳәаз еиԥш, абрацәагьы еиқәыршәаны, ишақәнагаз ирышьҭра-аарышьҭуа, ахьӡи ажәлақәа ишақәнаго ианҵаны егьин абас ишьақәиргылеит, уи акәӡам исҳәарц исҭаху. Хҭыск ыҟоуп, иара иуаҩра аазырԥшуа. Валера Еремеи-иԥа Кәарҷиа иҷкәын, убысҟан 18 шықәса дынҭагылан, ма дылнҭысит, аӡынтәи ажәыларқәа раан дахьыныҩналаз Игор иҿы, еимаақәа ишьаз, имогқәа ишьаз ԥжәаны ишьацәкьарақәа кылыҳәҳәон. Кан Кәарҷиа. Иахьа депутатуп, политикуп, анцәа иҟынтә, анцәа ишыҳәара ду. Абри ауаҩ абас даниба, иуаҭах аганаҿ дааваигылан, иара Игор ишьақәаз амогқәа изыбзиахеит, инаган Кан ииҭеит. Абри сара сзыҳәан иаанарԥшуеит иара ҩныҵҟала доуҳала ҳалалра илаз. Ты плачешь, я знаю, ты плачешь. Хоть в жизни тебя уже нет. Твоею слезою горячей сожжён многошкурный сосед. Боишься? Аибашьраан мрагыларатәи Гәдоуҭаҟа ианиасгьы, Игор Аҵнариа иԥеи иареи еибашьра еицын. 17 шықәса зхыҵуаз Алхас Игор иԥа Аҵнариа, ажурналист Заира Џьыџьԥҳа ишылҳәо ала, зегь реиҳа хьаас иман иара иҭахара иаб ибар ҳәа, иабгьы дгәаҟуан, убри сара исзыхгома ҳәа. Алхас Ҵнариа аибашьра зегьы дагәылсит, ажәыларақәа зегьы дрылахәын, иҩызцәа ахы иацәихьчон, аӷа мацәаз ианҭеик, раԥхьаӡа ирыжәлаз иара иакәын. Ицеибашьуаз Татиана Кочиа излалыҩуа ала, Одышь ахы ианақәиҭыртәуаз, Алхас зыла ашхылаз аибашьцәа ҩыџьа ирымпыҵашәаз, 13 шықәса зхыҵуаз аӡӷаб хәыҷы дырцәихьчеит. Избанзар, Алхас Игор иԥа Ҵнариа ламыс цқьала аԥсуала инхоз аҭаацәара ду далиааит. Аибашьра ашьҭахьгьы Гал аоперациақәа рҿы ахәрақәа иоухьан. Аҵыхәтәан, зынӡа иқәыԥшыз Алхас Ҵнариа иԥсы иаламӡеит уаҳа. 9 шықәса рышьҭахь Леон иорден занашьо Игор Ҵнариа иԥа афырхаҵа аибашьра дахьалагаз ачадара инышә напҟарҵеит, иара ишиҳәахьаз еиԥш. Абри аинститут, ҳаԥсуа ҭҵаара институт аҿы убыс еиԥш абаҩхатәра злаз, рнапы злакыз аус анаҩсгьы ашәаҳәареи, акәашареи, аицлабра доуҳала ахеибарҭәаареи рыман, убырҭ рыгәҭа дыҟан Игор Ҵнариа. Аус аҿы абаҳа зку, иуцымлашьуа ҳҳәап, избанзар ус анугӡо, ргәы зыжьжьо гитара аацәырган ашәа иҳәон. Иҳәон, аха ма ишԥеиҳәоз, ма изакәыз неишьои? агәырӷьачара аан уантәоу еиԥш абасҟак угәацԥыҳәан уҟазароуп. Сызцәом, сызгылом, иҭынчым сгәы мыжда, саннеиуа ашьҭахь бысԥылом. Бысцәыӡым зынӡа, о, сымра, исгәаԥхаша. Са сзыцәом сгәаҭеиуа, сызсазҳәода аиаша, бабаҟоу са сзыргәаҟуа, сара исыргымхаша, о, сымра, исзыԥхаша. Даҽа ганкахьала, аинститут аҟны бзиа дзырбоз, егьа лафшақә жәеинрааланы ҵәык рылихыргьы, уи абамбеи иаҩызан, ахы иаҩызаӡамызт. Убри азыҳәан еизарак ыҟазар, шықәс ҿыцума, ус ныҳәак ҳамазар, ҳзырлахҿыхуаз ауаҩы дҳамазар акәын. Толик Хециа ибжьы акыркырҳәа абри аинститут иандәылиуаз аинститут лашон. Егьырҭ аиҳабацәа иаҳҳәап, Касланӡиа Владимир Рушьан-иԥа, Џьонуа Борис, урҭ аӡаӡа макьана иҳәаанӡа, шаанӡа иааны рус ҟаҵаны ицон, избанзар ажәар иаҿын, шьҭыбжьык уаҳар ҟалаӡомызт, еибах-еибафарын. Иҟан зышьҭыбжь цәгьаз, еибафоз, аиҿагылара аҟны инеибакәыз, изҿыз аус ашьақәырӷәӷәара. Игор Ҵнариа аус ицызуаз Цира Габниаԥҳа иахьа лыдунеи лыԥсаххьеит, аха Игор изкылара лажәақәа ахааназгьы ииашоуп. Абри еиуеиԥшым ауадаҩрақәа шыҟоу илшеит аҟәшаҿы аҿар реиҵааӡара. Убригьы аинститут аҿиараҿы даараӡа акрызлоу ус дууп. Абиԥарақәа, еиуеиԥшым абиԥарақәа ыҟоуп абри аҟәшаҿы. Еиҳаракгьы иџьоушьаша, узҿыԥшыша, аиҵбыратә абиԥарақәагьы иахьа еиҵагылан иҟоуп абри аҟәшаҿгьы. Убригьы, хымԥада, иара иоуп изыбзоуроу. Милиа Ҵнариаԥҳа аԥсуаа пату зқәырҵо ԥҳәызбоуп. Игор иаҳәшьеи иареи еицрымшәо Аԥсны ахақәиҭратә усқәа ирылахәын. Изыцәшәоз ашәҟәы бӷьыцқәа зегьы Милиа лакәын знапы ианыз. Иахьагьы еиқәырҷаб лшәандыҟәра иҭоуп лашьцәа, рхәыҷқәа, лҭаацацәа зегьы рыӡбахә зҳәо ақьаадқәа зегьы. Урҭ ргәалашәара, рыцхыраара иахьагьы ус хаданы илзықәгылоуп. Деиҷаҳаны иаацәырылгоит лҭаца Емма Анқәаб-ԥҳа лышәҟәы «Иҵәыуеит агитара арахәыцқәа». Игор иԥшәмаԥҳәыс Емма Анқәаб-ԥҳа лыҷкәын аибашьра дылзацәымыхьчеит, дылзымӡырҩит, аха ларгьы аибашьра лҽалархәны Нхыҵ Кавказтәи ҳашьцәа Аԥсны зыхьчоз афырхацәа дырхылаԥшуан. Ирзылкуан аматериалқәа, урҭ лҩымҭақәа иреиӷьу ҳәа акырынтә аԥхьахәқәагьы рырҭахьан. Алектор, аҿар рааӡаҩы, аԥҳәыс ԥшӡа, аԥҳәыс хаа Емма Анқәаб-ԥҳагьы лыҷкәын дылзхымгакәа дишьҭалеит. Абриаҟара еибырххара ахьыҟаз 130-ҩык. Аԥсуа интеллигенциа, аԥсуа ҵарауаа, аԥсуа патриотцәа рнапы знырҵоз аҿы, иаҳәшьеи иареи тәаны иркьыԥхьуан зыгәра газ ауаа, уа уажәак наар, уџьмышь ҵысыр, иаразнак урҭ уаҟынӡа иҟақәаз ҳалан, милаҭ рацәала еилоу Аԥсны аҩныҵҟа. Ажәлар рзинқәа хьчатәын. Убри азыҳәа Милиа Ҵнариаԥҳа уахынла илкьыԥхьуан, лыкәа иҭаҵаны илгон иахьақәнагаз, иахьнагатәыз аҭыԥ аҿы. Иахьа ателефон, иахьа интернет, иахьа зегьы ыҟоуп, аха усҟантәи аамҭазыҳәа нбанк хак ҟамҵаӡакәа, рыбжьы мыргаӡакәа иашьеи еидтәаланы. Абарҭ иҟарҵоз иахьагьы уаҵәгьы убри еснагь схаҿы иҭоуп, ҭаацәала агәреибагара рыман аԥсуа жәлар зегьы рзин ахьчара азыҳәа ирылшаз. Зны заҵәыкгьы ҳгәы цәимҟьацызт, зны заҵәыкгьы ҳгәы цәимҟьацызт, избанзар уи аус иоуп, аус ануа зны амра уарааԥсоит, ма егьыс аусура уарааԥсоит, аха илшоз ала, абаҳаума, абаҳактәызар икуан, ҽакы, ҽакызар икуан, иҽагоума, абас аҟан. Игор Ҵнариа сара дахьыздырыз Қарҭоуп. Убри аҽны инаркны, убарҭ аминуҭқәа инаркны, ҳара убра ҳашьеиҳаб дыҟазшәа, абас, сқәыргьы сықәԥхьыӡ еиламгар ҟалап, есымша ҳаибабон ҳәа. Ҳхабар имбарц ҵаҟантә ҿиҭуан, Ҷынҷа, быҟоума ҳәа ҿиҭуан. Схабар имбар, сцәырымҵызшәа ибар, хыхь дхалон. Дхалон, уа иаҳҳәап, даҽа уадак аҿы, сҩызцәак рҿы сыҟазаргьы, сааимԥшаакәа, ҽнак мхәлеит абри Игор сара сахьыҟаз ааизымдыруа. Аҵарахьы сцозар сахьыҟаз идыруан, саныхынҳәуаз идыруан, са сахь инеиуаз идыруан. Ажәакала, абри уашьеиҳабы илаԥш ухны иахьеи уахеи дуцзар еиԥш абас иареи сареи абас аизыҟазаашьақәа ҳаман. Ҷыдала. Нас ашьҭахь уахь аспирантура дҭалеит иара иԥшәма, Ема. Уи Ема са сзыҳәан абыржәы сылаӷырӡ маакәа лыӡбахә сызҳәаӡом. Лара дыԥхашьаԥхаҵо, убыс лгәы разын, убриаҟара дҭынчын, убриаҟара убра ҳахьеиланхоз астудентцәагьы, аспирантцәа, хаз даҽа корпуск аҟны инхон, убри аԥсуаа роума, даҽа џьоук роума, умак ала ҳаҭыр лықәырҵон, убыс дырҵаҟын. Рмаҭа Шьауҭ даара дрыԥсоуп дара, игәоуҭоит илоу иабацәа ркәал. Убас Игор иҭынхеит иԥацәа еиҳабацәа Гьаргьи Ҭемыри. Сара сзанааҭ аналысхуаз схала иалысхуан, аха сабду исыҵеиҳәоз убриоуп, сара схы ианаало, еиҳарак схы ианаало, насгьы сыԥсынра иахәо сзыҟаҵо азанааҭ сыԥшаар, убри садҳәаланы аус адысулартә азыҳәан исыҵеиҳәон. Сшыхәыҷыз нахыс аб дсымаӡамызт. Сабду бык еиԥш дсыман. Сабшеи мҽышеи сани сареи сабду иахь ҳцон, аха сабшеи мҽышеи сабду исаиҳәақәоз зегьы-зегьы мчыбжьык азын, мчыбжьык сааигәа даҟазшәоуп ишысызхоз убысҵәҟьа. Сабдуи сареи даараӡа иԥхашьазаргьы ауеит, аха бзиа ҳаибабон ус иахьысҳәо. Ҭаца, аӡӷаб, убриаҟара Сульфата, ланхәагьы, лабхәагьы дахьнанагаз, агәараҭагьы, ажәлагьы, аиуарагьы, аиҭынхарагьы, сара убас сгәы иаанагоит, абас иҟоу аҭацацәа ԥсуа гәараҭа цыԥхьаӡа Анцәа даиуртә иҟаиҵааит. Уи сара, дара ирҳәозгьы усгьы исаҳауан, аха сара сылала избазоуп. Лара дшырзыҟаз, аҩны унеир дшуԥылоз, лхымҩаԥгашьа, иара лыԥшәма дахьынӡаҟаз реизыҟазаашьа, лара уажәы лара лхәыҷы дшылааӡо уажәы, абарҭ зегьы рзы дҿырԥшыгоуп. Игор Иуан-иԥа аԥсуа, убри аҩыза аԥсуа ҭаацәара далиааит. Быжьҩык ахшара ыҟан абри аҭаацәараҿы. Ани иаби ирылшеит абри аԥсуа традициақәа иреиӷьӡақәоу рыла абарҭ ахшара аӡәк еиԥш зегь реицааӡара, рызегьы дасу аԥсҭазаараҿы дара рҭаацәарақәа арманшәалараҿгьы, рыԥсадгьыл амаҵураҿгьы, русқәа, рҳәысқәа, дара рнапаҿы иаарго занааҭқәа рҳәақәҵараҿы зегь рыла иҿырԥшыган иҟоуп. Абри аҭаацәараҿы Игор Иуан-иԥа илагьы иубоит, иаҳҳәап, аиашаҳәара. Аиашаҳәарақәа, аиаша ҳҳәоит ҳәа еиуеиԥшым алозунгқәа рыла ицәажәогьы ыҟоуп. Аха ари аҵарауаҩ, археолог ду аиаша ианҳәатәу идыруеит, иахьҳәатәу идыруеит, аҳәашьагьы идыруеит. Абри аҵарауаҩ иарбан биԥаразаалак рҿынтәи иара дызтәу абиԥарагьы, ишьҭанеиуа абиԥарагьы иҵегь еиҵбоу, изызҳаша абиԥараҿы ҽыԥныҳәа змам ҵарауаҩуп. Иашоу аиаша ихшоуп, иҵәыршуп, исҳәарцаз аиаша жәларыкгьы сзыԥшуп. Уа еиха нас са сиаша, ирыххау шәымгәырха, иуҳәарцаз аиаша уҭҟьа сымӡырха, ирзеиҭоуҳәо шиашоу жәларык рлахьынҵа, аиашаҵәҟьа шашоу агәра дырхаҵа, ҳазҵысыз, ҳазнысыз, иахьа иаҳҟазшьоу, иаҳхысыз, ҳазхысыз мҩадуны ишԥшәоу, аиаша мҩа ҳақәзар, аиаша ҳәа ду, уаҵәтәи ҳлахьынҵа акәзар, агәра дыргатәу, унеиуа, са сиаша, аиаша ҳәала, иҵәыршу улабашьа амц иаӷырҳәала. Аиаша мҩа зықәԥо уцхраар хьыгӡа, ҳаԥсадгьыл зықәԥаз ргәы хәтәы иахьыгӡа, аҟәыӷара анаԥхьо, уҩла са скалам, са сшәымҭа хәыҷ иаԥхьо исызрыҭа салам. Аԥсны иагымхо ахьӡқәа, Аԥсны иагымхо аусқәа, абарҭқәа дрылахәуп Игор Иван-иԥа Аӡнариа. Иахьагьы иубоит ахәаԥшаҳәа даныланы дааиуашәа. Ҭынхаҵас ахьышәҭҳәа ибжьы уқәиргоит. Есымшеиԥш иԥшӡаны деилаҳәоуп, гәаҟрак данымҩасшәа иччаԥшь иҿалашоит, абасоуп дшугәалашәо.